Cek, cek. Dear do? Aman, aman. Ya, halani domma i room ganup partugas, boi ma ra ipungkah hita. Ondos ma bani paragenda. Ya, dear. Horas ma hubanta haganupan. Halani domma jumpah panorangni, ase ipungkah hita ma partonggoanta bodari on. Partonggoanta bodari on ai ma model D. Siparugas ai ma hanami majelis hun Kuria Samarinda. Parambilan ai ma Pendeta Priska Helena Manulang, paragenda hanami Sintua DL boru Damanik, siboan doding Sintua D boru Purba, siboan doa syafaat atap pe tonggo pangapition, ai ma Sintua D Saragi. Ase paima ipungkah hita partonggoanta, ibere panorang banta panorang saat teduh. Amin. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, puji-pujian ampa tarima kasih do sombahkononnami hu Bamu, halani holong ampa idop ni uhurMu, boi hanami mangadongkon partonggoan sadari on. Sai roh ma Ham marhasadaon pakon hanami. Ai hataMu do rigapan bani goluhnami on. Sai parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada, ase ihagoluhkon hanami tongtong haluahon na humbamu. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 406 ayat 1 tambah 2. Tapi bahwa Aceh sudah kayak gitu loh maksudnya. Sonari tonggo sapaat. Sada hita ibagas tonggo. Ale Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami marhitei goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus sipaluah hanami. Parlobei tongtong hanami Tuhan padaskon hata puji-pujian tarima kasih hu Bamu bani panorang on tarlobih partonggoan nami. In ma partonggoan nami hanami ale Bapa roh hubani partonggoan on, hansi pe lang boi hanami riap hundul ampa hasoman nami sahaporsayaon. Tapi hun rumah nami be, rumah nami masing-masing ma hanami pajumpah bohi. Halani ai o Bapa nami, tarima kasih hu Bamu. Ipasirsir Ham ope panorang hubennami marsada-sada roh manjumpahkon Ham. Halani ai ale Tuhan, sihol ma hanami martonggo hu Bamu mangondoskon haganupan pusok ni uhur, pergumulan, paruntolon i tongah-tongah nami. Sonai age iparomban Ham pakon malas ni uhur, sukacita i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Ihatahon Ham do hubennami ale Bapa, ase tongtong hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu atap aha pe sitaronon nami malas ni uhur, pusok ni uhur na das hu tongah-tongah ni pargoluhon nami. Tarima kasih ma Tuhan, puji-pujian hu Bamu. Sonai ma homa bani tonggo pangapition nami on ale Bapa, ibubahanon hanami do keluarga ni Bapa Pandita Resort nami, na satongtong mambobahon manguluhon haganup bani kegiatan i tongah-tongah ni huria nami marsada-sada marhiteihon ni Pandita Resort nami. Ase tongtong pasu-pasu Ham ma homa ia bani pelayananni. Pasu-pasu Ham homa rumah tanggani. cukup haganup i haporluhon sidea bani tarlobih i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea. Sonai homa ale Bapa, sihol hanami manonggohon inang pandita nami Priska boru Manullang na dong i Samarinda pakon keluarga. Sihol homa hanami ale Bapa ibagas malas ni uhur tongtong mambogei barita ni sidea. Ase tongtong ma sidea ale Bapa ibagas pasu-pasuMu, na mandalani haganup pelayanan ni sidea homa. Tongtong ma inang on ibagas malas ni uhur hasorgiton, daoh humbani haganup parnaboriton tarlobih COVID-19 on, o Tuhan. Malas uhur nami sampai panorang on das hubani sadari on. Sehat jorgit do inang on pakon keluarga. Ambah-ambahkon Ham ma homa tongtong ale Bapa pasu-pasu na humbaMu. Ase boi ia Bapa nami mardingat ope hanami hubani Bapa Pandita Vikar nami Janli Harman Sidauruk na adong i Gorogot. Sonai do homa bani pelayanan nami hu tanganMu. Ai lang sungkup gogoh nami, lang tuk gogoh ni, lang tuk ale Bapa parbinotohan ni anggo haganupan na humbani do ipadalan hubani haganup anggota huria in. Tapi anggo ra do Ham marpasu-pasu, ambah-ambahkon Ham homa hapistaron, pasu-pasu Ham haganupan homa pardalananni, ase tongtong ia ibagas hamegahon malas ni uhur na laho padaskon hataMu hu tongah-tongah nami. Tarpuji sangap ma Ham ale Bapa bani haganupan hata tarima kasih nami. Sonai homa ale Bapa, sihol hanami martonggo tongtong hu Bamu. Haganupan PHMJ i tongah-tongah ni Resort Kalimantan Timur on, na manguluhon masing-masing hanami setiap jemaat. Pargogohi Ham sidea sirsir marsada-sada i tongah-tongah ni pelayanan ni sidea homa. Gomos ipangindo hanami hu lobeiMu haganup PHMJ nami i Samarinda, i Balikpapan, i Modang ronsi das hu Tanah Gorogot. Ase pargogohi Ham keluarga, sonai age haganupan bani horja ni sidea. Tarpuji sangap ma homa Ham ale Bapa. Malas homa uhur nami bani panorang on, o Tuhan, bani haganupan kesatuan hasadaon ni riah ni tim multimedia na dob pasirsirhon haganupan ase boi masa partonggoan nami on jarak jauh tanpa kehadiran ni Ham marsikitehon ni sidea. Lang mungkin mampu hanami mambahen songon on ibagas podari on partonggoan nami tatap muka ale Bapa. Halani ai tonggohon hanami tim multimedia nami on, ase tongtong sidea tambah-tambah roh ringgasni ale Bapa mangkorjahon horja ni sidea. Marpasu-pasu ma homa Ham bani haganupan horja ni sidea, Tuhan, tarima kasih hu Bamu. O Bapa nami, tarima kasih. Puji-pujian tongtong sombah nami hu Bamu Ham Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Sihol homa hanami martonggo hubani anggota ni huria in i tongah-tongah ni Resort Kalimantan Timur on. Malas uhur nami, o Tuhan, mambogei barita sadari on, na in ma Tua Renata Bahasa na dob ipareksa kesehatan ni sadari on, domma manjadi negatif ia ale Bapa. Lang adong be ia mangaro naborit COVID-19 on, halani ai ale Tuhan, malas uhur nami manangar barita bani partading ni Bapa hinaholongan ni uhur nami homa, ase iondoskon hanami ma inang on, keluarga duka on tarlobih, ase Ham ma na mamasu-masu i pudi ni Bapa na hinan. Tarima kasih ma hu Bamu Ham Bapa, bani haganupan idop ni holong ni ateMu hubani keluarga on. Lang adong na tarpadas hanami hu Bamu sobali hata tarima kasih. Sonai homa ale Bapa, bani haganupan atap adong ope i tongah-tongah nami, i tongah-tongah ni huria in, na mangaro, na manaron parsahiton marhalanihon ni COVID ale Bapa, na isoman, isolasi mandiri, sonai atap adong na sanggah perawatan i rumah sakit. Tuhan nami, iondoskon hanami ma haganup hu tanganMu, sonai homa atap adong di antara hanami na mangaro halani naborit na legan, on pe iondoskon hanami do hu tanganMu, Ase Ham ma tongtong na marhorja marhiteihon ni paramedis, marhiteihon ni dokter, obat-obatan siinumon na ikonsumsi sidea. Ase marpasu-pasu Ham Tuhan, ase in ma dalan na laho malum haganupan parnaboriton hu tongah-tongah nami, i tongah-tongah ni huria Resort Kalimantan Timur on. Ham Bapa nami, sihol homa hanami martonggo ale Tuhan hubani haganupan hanami anggota ni huria i tongah-tongah ni Resort Kalimantan Timur on, o Bapa, bani haganupan horja nami, bani haganupan kesibukan nami sebagai pegawai negeri, sebagai partiga-tiga, sonai age pegawai swasta, sonai age parjuma-juma, atap aha pe kesibukan nami, in ma na gabe panjaliran ni pasu-pasuMu hu tongah-tongah ni keluarga nami, o Tuhan. Ase tongtong iondoskon hanami ma haganupan kesibukan nami, horja nami. Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu in ale Bapa, marpardomuan hubani harosuh ni uhurMu ma haganup horja nami. Ase tongtong tarpuji sangap ma Ham bani pardalanan ni goluh nami, o Tuhan. Sonai homa ale Bapa, sihol hanami martonggo, piga-piga ari na salpu, domma parlobei ialop Ham orang tua nami, Ompung Enjo i Samarinda, marhiteihon ni Covid do homa, o Tuhan. On ma na gabe sada paruntolon homa i tongah-tongah nami bani panorang on ale Bapa. Ibagas ai haganupan marondos hu tanganMu do hanami, tarlobih keluarga tinading ni orang tua nami Ompung Enjo on, ase tongtong homa podas sidea tarapoh, tarapoh na humbaMu. Halani ai ale Bapa, ipondoskon hanami ma keluarga on hu tongah-tongahMu, ase Ham ma tongtong homa na manramotkon sidea siganup ari. Tarlobih Bapa, ibagas hatuaon ni homa, o Tuhan, iondoskon hanami hu tanganMu. Tarima kasih marulak-ulak sombah nami hu Bamu Ham Bapa. Sonai homa marsihol hanami martonggo hubani haganupan hanami na marhobas ibagas bodari on, sibasa doding, siparagenda, siparambilan, tongtong lambin ambahkon Ham ma homa pasu-pasuMu, ase lambin roh rajinni, ase lambin roh pistarni hanami mandalankon haganup horja pelayanan i tongah-tongah ni huria in. Sangap ma Ham ale Bapa, damei ma bennami i tanoh on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, sipadas hanami ma tonggo elek-elek hu Bamu bani panorang on. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 240 ayat 1 tambah 2. Dear, hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, sihol ma hita manjalo hata ni Naibata, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu, Ham Jahowa Naibata Bapa nami, bani pasu-pasu na itaktakkon Ham hubannami, boi hanami mamuji pasangapkon goranMu. Nuan, sihol ma ijalo hanami tadah ni partonduyon nami, Tuhan, marhitei hata hagoluhan-Mu in. Ase damei pakon kuasa-Mu ma na mangatasi haganup uhur ampa pingkiran nami. Damei pakon kuasa-Mu mangatasi hadirion nami. Damei pakon kuasa-Mu na gogoh in manrajai satiap peralatan na boi ipake hanami. Gabe parhiteian-Mu, Tuhan, pasautkon sura-sura-Mu, padaskon hata-Mu hubannami. Markuasa ma Ham janah marsahap ma Ham marhitei juak-juak-Mu on. Ibagas idop ni uhur pakon kuasa ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Horas. Hasoman na maposo, bagi dakdanak sekolah minggu yang boleh duduk bersama dengan keluarga untuk beribadah. Hata ni Naibata na ondos hubanta bani partonggoanta bodari on, ai ma tarsurat bani 2 Musa bindu 4, mamungkah humbani ayat 18 das hubani ayat 23. Ya, ase buka hita Bibelta. 2 Musa bindu 4, mamungkah humbani ayat 18 das hubani ayat 23, atau dalam bahasa Indonesia Keluaran. Keluaran 4 ayat 18 sampai dengan ayat yang ke-23. Sonon ma hata ni Naibata, ase hubasa ibagas bahasa Simalungun, irik-irik hita ibagas uhurta. Parmulak ni si Musa hu tanoh Masir. Dob ai laho ma si Musa mulak hubani si Jetro, tulangni ai. Nini ma hubani: Mahua lopas ham ma ahu laho mulak hubani saninangku na i tanoh Masir, ase huidah atap na manggoluh ope sidea. Nini si Jetro ma: Laho ma ho ibagas damei. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa i Midian: Laho ma ho mulak hu Masir, ai domma matei ganup halak na mantahihon hosahmu. Dob ai iboan si Musa ma parinangonni pakon anakni, ipahundul ma sidea hubani sada halode, jadi mulak ma ia hu tanoh Masir. Iboan do homa tungkot ni Naibata ai ibagas tanganni. Nini Jahowa ma dompak si Musa: Anggo mulak ho hu tanoh Masir, ingat ma mambahen ganup halongangan na huondoskon in hubagas tanganmu i lobei ni Parao. Tapi pahengkengonku do uhurni, ase ulang ilopas bangsa ai lang. Anjaha hatahon ma dompak Parao: Sonon do hata ni Jahowa: Anakku sikahanan do Israel. Halani ai huhatahon ma bam: Lopas ma anakku laho, ase ipasangap ahu. Anggo mangengkar ho palopaskon laho, tonggor ma, bunuhonku ma bunga tubuhmu. Amen, sonai ma dasni. Salinari, syalom ma hubanta haganupan. Hita haganupan kuria na arga ni Tuhanta, salam menyambut kemerdekaan ma hubanta. Jadi, selalu dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan NKRI, kita selalu diperhadapkan dengan teks khotbah yang berbau dengan kemerdekaan. Ase topikta borngin on pe, sadalan hubani topik mingguan mengatakan, Naibata mamardekahon. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tentu kemerdekaan, kebebasan adalah hal yang sangat diimpikan oleh setiap orang. Menjadi orang yang merdeka, menjadi orang yang bebas, menjadi orang yang terlepas adalah impian dan doa semua orang. Jadi bani konteks di ambilanta on, tangkas torang do ibotoh hita, apa yang menjadi latar belakang sehingga Allah memanggil Musa yang memang sudah dipersiapkan untuk melepaskan bangsa Israel, karena bangsa Israel konteksnya pada saat itu adalah bangsa atau suku yang terjajah. Mereka berada di perbudakan Mesir setelah lebih 400 tahun lamanya. Bayangkan nasiam, 400 tahun. Jikalau Indonesia tertindas 350 tahun, itu pun sudah membuat luka yang begitu dalam. Kami tidak tahu apakah ada di antara jemaat yang berkumpul di tempat ini atau yang mendengarkan khotbah ini pada saat ini yang sudah hidup, sudah lahir pada masa penjajahan. Domma ididah naha peperangan ai, sudah melihat bagaimana proses penjajahan Belanda datang ke Indonesia, bagaimana tertindasnya orang-orang Indonesia. Berarti domma panjang umur, kan nai. Puji Tuhan jikalau masih ada saksi hidup di sini. Tapi kita melihat sejarah, kita mendengar sejarah, bagaimana luar biasanya kejamnya, bagaimana menderitanya hidup orang yang terjajah. Jadi, kita pun mungkin jikalau ada sini yang masih terjajah, tentu boi ma iahapkon hita. Ya, dijajah oleh suami mungkin, dijajah oleh istri mungkin, dijajah oleh keadaan mungkin. Apa pun namanya, kalau terjajah, terkungkung, terpenjara, diperbudak, maka ada ketersiksaan di sana. Halani ai, kuria na harga ni Tuhanta, pada saat firman Tuhan ini, Allah memanggil Musa karena dia memang melihat, mendengar bagaimana ratapan ni bangsa Israel. Meskipun perut mereka kenyang dengan daging, makanan enak-enak, makanan gak usah dipertanyakan, ya. Sehingga itu nanti menjadi perbandingan bagi mereka ketika Musa memimpin mereka menjalani perjalanan ke tanah Kanaan. Makanan enak, tapi ternyata kalau dalam situasi terjajah, age sonaha enak ni sipanganon, lang parguna haganupan. Itu tidak bisa mengganti sukacita dan kebebasan. Halani ai, anggo konteks ni bangsa Israel bani panorang on, bangsa yang tidak punya pilihan itu, kecuali terkungkung dalam perbudakan itu, mereka menangis, menjerit, meraung. Mereka tidak punya kekuatan untuk melepaskan diri. Mereka tidak punya kuasa untuk lari dari penjajahan Mesir, dari Raja Firaun yang memang terkenal sangat kuat, keras kepala, raja yang memang sangat luar biasa kejam. Jadi, Bapak Inang, jemaat yang dikasihi Tuhan, Allah melihat dan Allah juga terbeban. Naibata lang mangkarosuhkon bangsani terjajah. Naibata lang mangkarosuhkon bangsani menjerit meraung karena perbudakan. Allah berusaha semaksimal mungkin dengan kuasanya, Allah memanggil utusannya untuk melepaskan anak-anaknya dari perbudakan dan dari penjajahan. Maka, bani pemanggilan on, mari kita lihat bagaimana rangkaian Allah untuk melakukan kemerdekaan itu. Maka Dia memanggil Musa. Siapakah Musa ini? Karena itu, sehingga dia boleh dipakai Allah untuk memerdekakan. Tentu orang yang tidak merdeka tidak akan mungkin bisa memerdekakan. Bagaimana mungkin orang yang tidak tahu berenang boleh menolong orang ketika tenggelam di tengah-tengah air yang begitu dalam? Maka ketika Allah memanggil Musa setelah dia lari dari Mesir, dia bertanya, "Siapakah aku ini, Tuhan?" Dia melakukan penolakan pada awalnya. "Siapakah aku ini?" Apa yang menjadi dasar Musa untuk melakukan penolakan, Bapak Inang? Apakah karena dia sungkan? Apakah karena dia segan? Kita tahu bahwa Musa itu adalah orang yang dibesarkan dari keturunan Raja Firaun. Jadi, yang mau dia perangi ini, yang mau dia lawan ini adalah pinompar ni orang yang pernah memberikan kehidupan kepada dia. Pinompar ni halak yang pernah menyayangi dia dengan begitu tulus. Anggo hita kan ra ma sonai, sega au. Ai nai ba bujur ni ompung ni ai. Ai sungkan au. Age Sidea do hunjai na pabanggal-banggal au, ompungni, ompungni, ompungni. Tapi itu tidak menjadi alasan bagi Musa. Dalam pemanggilan ni Naibata, kenapa Musa pernah mengalami penolakan bani panggilan ai? Karena dia menyadari, siapakah aku ini, Tuhan? Meskipun Musa terlahir dan kemudian dibesarkan di tengah-tengah kerajaan Firaun yang akan dia lawan itu, itu bukan menjadi penghalang sesungguhnya baginya. Bukan itu. Karena dia adalah orang yang telah dimerdekakan oleh Tuhan. Dia telah diselamatkan dari pengejaran pembunuhan. Ai boi idah hita bani ayat 19. Allah kembali mengutus Musa ke tanah Mesir setelah Musa melarikan diri, setelah membunuh orang yang untuk membela bangsa Israel, maka Allah mengatakan, "Laho ma ho mulak hu Masir. Kembalilah ke sana. Karena engkau telah dipersiapkan untuk menjadi pembebas bagi bangsa Israel. Engkau alat Tuhan." Dan Tuhan tidak semerta-merta menyerahkan dia ke gua singa. Tapi dia mengatakan, "Ai domma matei ganup halak na mantahihon hosahmu." Ayat 19. Semua orang yang ingin mencabut nyawamu, yang dendam dulu kepadamu, mereka sudah meninggal. Ini sudah generasi baru. Pergilah. Artinya, Musa sudah dimerdekakan oleh Tuhan. Oleh sebab itu, orang yang telah merdeka ini, Allah pakai untuk memerdekakan orang yang meratap yang ada di dalam Mesir. Ase beberapa firman Tuhan yang disampaikan Allah yang menguatkan Musa sehingga dia berangkat, sehingga dia akhirnya memiliki jaminan dari Tuhan. Dikatakan ada empat hal yang disampaikan oleh Allah yang dia pegang. Yang pertama, Bapa Inang, ayat 21. Dikatakan di sana, kami bacakan dalam bahasa Indonesia, firman Tuhan kepada Musa yang pertama, yaitu, "Pada waktu engkau hendak kembali ke Mesir, ingatlah, supaya segala mujizat yang telah Kuserahkan ke dalam tanganmu, kau perbuat di depan Firaun." Maka Allah mengutus hamba-Nya untuk menjadi alat pembebas, untuk menjadi pejuang kemerdekaan, tidak dengan tangan hampa. Tapi Allah mengutus hamba-Nya setelah Dia menyerahkan kuasa mujizat bagas tangan ni si Musa. Ya. Dengan begitu sempurna. Kemudian, na paduahon firman Tuhan disebutkan bahwa jangan terkejut. Allah memberikan gambaran yang akan dihadapi oleh Musa. Jangan terkejut, karena disebutkan bahwa Firaun, Allah akan mengeraskan hatinya. Ayat 21b. Tetapi Aku akan mengeraskan hatinya sehingga ia tidak membiarkan bangsa itu pergi. Karena memang Firaun adalah raja yang keras kepala. Jangan terkejut ya, karena ini tidak gampang. Ini tidak mudah. Untuk meraih kemerdekaan, untuk meraih kelepasan ai, ada perjuangan, ada pengorbanan, ada banyak hal yang harus kau usahakan. Tapi jangan takut dan jangan menyerah, karena Allah adalah pemilik hati. Maka ada rencana Tuhan mengapa Dia harus mengeraskan hati Firaun, mengapa hati Firaun harus begitu keras untuk melepas bangsa Israel. Ya, supaya bangsa itu dan Firaun dan orang Mesir melihat siapa Allah yang mengutus Musa dan melepaskan bangsanya. Allah yang sangat perkasa, Allah yang sangat kuat, Allah yang sangat dahsyat, dan kekuatannya tidak bisa dilawan dengan kuasa ahli-ahli nujum yang dihadirkan oleh Raja Firaun. Kemudian firman yang ketiga dikatakan di sana, di dalam ayat yang ke-22, "Maka engkau harus berkata kepada Firaun, 'Beginilah firman Tuhan, Israel ialah anakku, anakku yang sulung, maka biarkanlah mereka pergi.'" Lanjut ke ayat 23, "Supaya mereka boleh beribadah kepada-Ku." Hunjon Bapa Inang sudah bisa kita lihat bagaimana Allah merencanakan kebebasan itu bukan supaya bangsa itu bebas sebebas-bebasnya. Allah melihat bahwa dan Allah merencanakan supaya bangsa itu bebas beribadah hubani Naibata. Karena mereka adalah anak sulung ni Naibata. Kemudian firman yang terakhir bani ayat 23 ai, "Jikalau engkau menolak, maka Aku akan membunuh anak-anakmu yang sulung." Jadi, bani poin na terakhir on Allah menunjukkan bahwa Dia adalah Allah yang adil. Kepada orang yang mentaati perintah-Nya, jikalau engkau mendengarkan, maka Aku akan melepaskan. Aku akan memberkati. Tetapi jika engkau menolak firman-Ku, maka engkau akan mendapatkan hukum. Jadi, Bapa Inang hita haganup, dari perjalanan itu, apa yang mau disampaikan oleh firman Tuhan hubanta? Bapa Inang hita haganup, kita adalah orang-orang yang telah merdeka. Secara peribadahan, secara negara, kita adalah orang-orang yang sudah merdeka. Ya. Mari lihat negara Indonesia. Sudah boleh mengibarkan bendera merah putih. Kita sebagai bangsa Simalungun, sebagai orang Kristen, kita boleh merdeka beribadah, baik secara online pada saat ini. Kita orang-orang yang merdeka dari perbudakan dosa. Jikalau memang iya Allah telah memerdekakan kita, maka pertanyaanni, aha do na ihorjahon hita i tongah-tongah ni pargoluhanta sebagai bentuk kita adalah orang-orang yang telah merdeka? Bapa Inang, mari lihat Musa. Ada keterbebanan, ya. Ada keterbebanan untuk melihat ratapan orang-orang yang sangat dia kasihi, orang-orang pilihan Tuhan. Jadi, anggo merdeka do hita, lang adong alasan sungkan. Aduh, untuk menolong. Kalau kita sudah dimerdekakan oleh Tuhan, kita sudah ditolong oleh Tuhan, kita sudah dilepaskan oleh Tuhan, kita sudah menerima haluahon na humbani Naibata yang sangat dahsyat itu dan yang tidak murahan itu. Jadi ini mau mengatakan bahwa kemerdekaan yang diperoleh bangsa Israel itu membutuhkan perjuangan yang sangat panjang. Persiapan yang sudah sangat panjang, mulai dari kelahiran Musa dibuang ke air, kemudian harus jauh dari orang-orang yang dia sayangi, dibesarkan oleh keturunan Raja Firaun, dan dia harus melarikan diri dan kembali dipanggil ke tanah Mesir. Itu bukan sebuah rangkaian yang mudah. Untuk mencapai haluahon ai, ada perjuangan yang sangat luar biasa yang dikorbankan oleh orang-orang pilihan Tuhan. Untuk kita boleh menjadi orang yang merdeka sampai hari ini, ada perjuangan di negarata on, ada perjuangan para pahlawan yang telah gugur, mengorbankan darahni hubanta. Untuk kita boleh menjadi orang yang merdeka beribadah, merdeka mempercayai Tuhan. Ada perjuangan August Theis ke tanah Simalungun, sampai dia harus kehilangan anaknya, kehilangan istrinya, meninggalkan negaranya. Untuk kita menjadi orang Kristen yang merdeka, adong pengorbanan ni Kristus, mate i hayu parsilang, kemudian disalibkan di Golgata, ditujuri, dipukul, disiksa. Dengan darah yang mahal kita meraih kemerdekaan ini. Dengan darah yang mahal kita mengatakan kita orang yang merdeka, dibebaskan dari perbudakan dosa. Harga do ai banta? Kan begitu. Berhargakah haluahon, kebebasan, kemerdekaan na domma ibere Naibata ai hubanta? Harga do ai bagi kita? Kalau memang itu sangat berharga, apa yang telah kita lakukan sebagai orang-orang yang telah dimerdekakan oleh Kristus dari dosa? Ya. Atau kalau kita masih dalam konteks bangsa Israel, Bapa Inang, hasoman na maposo, anak-anak yang Tuhan kasihi. Jikalau saat ini kita justru dalam konteks bangsa Israel, kita bagian dari orang yang merasa masih terkungkung, diperbudak, diperhamba oleh dosa. Kita menangis, kita meraung, kita menjerit karena kita tidak bebas. Karena kita terikat oleh dosa, kita terikat oleh perbudakan, kita terikat oleh kejahatan. Bahkan mungkin sekarang kita terkungkung oleh kesulitan ekonomi. Kita terkungkung dan terikat oleh pengaruh COVID-19. Kita tidak merdeka. Ya, ada banyak orang yang menangis sekarang. Ada banyak orang yang meratap sekarang. Mereka tidak boleh bebas, kita tidak merdeka keluar rumah. Kita tidak boleh merdeka untuk beribadah di gereja. Kita tidak merdeka untuk bekerja, untuk memeluk orang-orang yang kita cintai, untuk menguatkan orang yang berduka, untuk mengunjungi mereka dan memeluk mereka. Kita tidak merdeka. Kita sedang terkungkung oleh situasi on. Tapi Allah mau mengatakan, Allah melihat, Allah peduli, ikawahkon Naibata do, Bapa Inang. Ikawahkon do ratapanta ai. Dia ingin memerdekakan kita dari setiap keterpurukan kita. Bahkan mungkin jikalau pada saat ini ada kita yang tidak merdeka bersekutu kepada Tuhan, memuji Naibata, halani pergumulanta, halani keterpurukanta, kita tidak merdeka tertawa. Kita tidak merdeka untuk memberi, menolong orang lain. Kita tidak merdeka untuk marsibere-bere. Kita tidak merdeka untuk menikmati kehidupan ini karena keterpurukan, karena keterikatan akan kuasa-kuasa ni sipajuh begu-begu atau apapun itu. Merataplah, menjeritlah kepada Tuhan, tapi berteriaklah kepada Tuhan. Karena Allah adalah Allah yang berjuang untuk memerdekakan anak kesayangannya. Ihopkop do, ipaluah do, dengan segala cara, bayangkon nasiam. Tuhan berjuang memerdekakan kita, sedangkan anakni pe ibere laho paluahkon hita. Samintolah ma lang ipaluah hita, Bapa Inang, humbani haganupan keterikatan-keterikatan di dunia on, keterikatan di dosa yang menghalangi berkat Tuhan terlimpah atas kita. Halani ai, percayalah. Percayalah kepada kuasa Tuhan, Dia akan membebaskan. Dia akan membebaskan. Maka untuk orang-orang yang senantiasa percaya kepada Tuhan dan mau dipimpin dan taat kepada Tuhan, karena dia telah dimerdekakan dari dosa, karena dia telah dimerdekakan dari keterikatan dosa ai, mari kita lihat, dia menjadi orang yang taat kepada Tuhan. Musa begitu taat. Dia membawa keluarganya untuk menghadapi perjuangan ai, untuk menjadi berkat, untuk dipakai Tuhan menjadi alat-alat kemerdekaan. Dia membawa keluarganya. Dan apa kunci sukses Musa? Dia menghormati mertuanya. Mari lihat, ada doa yang menjadi pengiring Musa untuk melakukan perjuangan yang besar itu. Ai ma humbani simatuani, ai ma si Jitro, ayat 18 dikatakan, "Laho ma ho ibagas dame." Dalam bahasa Indonesia, "Pergilah dengan selamat." Ada doa yang mengiringi langkah dan perjuangan hamba Tuhan itu. Maka kita sebagai orang-orang yang merdeka, anak-anak muda yang merdeka, niombah na merdeka, jangan anggap sepele dengan kekuatan doa orang tua. Jangan anggap sepele dengan halak na matorasta. Ya, doa mereka itu memberangkatkan kita untuk berjuang meraih kemerdekaan. Itu sangat luar biasa efeknya. Pergilah dengan selamat. Doa seorang imam. Jitro kita tahu dia adalah seorang imam. Doa dari seorang yang juga bergumul untuk kemerdekaan di bangsa Israel. Maka orang yang telah dimerdekakan na manjalo haluahon na humbani Naibata, maka dia akan taat kepada Tuhan. Karena dia menghargai dan mangahapkon idop ni uhur pakon haluahon na banggal ai. Jadi, kalau ada mengatakan, "Au domma manjalo haluahon na humbani Naibata, saya sudah diselamatkan oleh Tuhan," tapi tidak taat kepada Tuhan, berarti kita adalah orang yang tidak menghargai haluahon ai. Jikalau kita mengatakan, "Au domma ipaluah Tuhan, aku sudah diselamatkan Tuhan dari keterpurukan, dari perbudakan dosa, saya sudah diselamatkan dari segala keterpurukan, tapi saya tidak peduli kepada orang yang terpuruk," berarti saya tidak tahu berterima kasih kepada Tuhan atas haluahon na ibere ai homa. Ada tanggung jawab, Bapak Ibu. Maka jemaat yang dikasihi Tuhan, na martumpu bani panorang on, mari, sebagai orang-orang yang merdeka, maka sebagai halak-halak na dob manjalo haluahon, harga ma baen hita. Kita yang bersekolah, anak-anak mahasiswa, anak-anak yang boleh bersekolah, harga ma ibaen, berhargalah kemerdekaan untuk belajar. Ya. Ada banyak orang di luar sana yang tidak boleh merdeka untuk belajar. Mereka dipenjara oleh kemiskinan. Mereka dipenjara oleh situasi karena di pelosok. Mereka ingin belajar tapi tidak punya guru. Mereka tidak punya alat yang canggih untuk mengikuti online seperti ini. Mereka terkungkung oleh keadaan dan kemiskinan. Jadi, ketika anak-anak Tuhan diberikan kemerdekaan untuk menjadi seorang mahasiswa, untuk belajar dengan orang tua yang diberkati Tuhan mencukupkan kebutuhan, jangan malaslah. Kalau sudah diberikan kemerdekaan tapi masih malas, berarti lang hargai baen hita kemerdekaan ai. Kita tidak menghargai kebebasan yang Tuhan berikan. Kita yang sehat ini, Kita yang diberikan kesempatan untuk beribadah ini, walaupun secara online, itu tidak alasan untuk kita tidak beribadah kepada Tuhan. Na i huta-huta an, online pe lang boi, pajumpah pe lang boi. Tuhan memberikan kesempatan bagi kita beribadah secara virtual dengan kecanggihan zaman, dengan orang-orang pintar yang ada di Resort Kalimantan Timur. Kemudian kita mengatakan, "Ah, malas. Aduh, lalap online, duduk mendengar, ah." Berarti lang harga ibaen kita kebebasan, kemerdekaan na ibere Tuhan hubanta untuk boleh beribadah dengan segala keadaan na sangat mencekam hita. Ketika kita diberikan kesehatan, diberikan berkat, tapi kita tidak mau dipakai untuk menolong orang lain dengan alasan apa pun. Ah, sungkan au, ah, holi sonon, ah, payah do ai, dengan beribu-ribu alasan, Bapa Inang. Maka sesungguhni lang ihargahon hita haluahon na domma ibere Tuhan an. Maka jangan takut dipakai oleh Tuhan. Kalau hari ini kita mangahapkon, domma ipaluah Naibata au pakon ham, domma ipasu-pasu Tuhan au pakon ham, maka ke mana pun Tuhan suruh, maka Tuhan mengatakan, Dia tidak pernah melepaskan anak-anak-Nya dengan tangan yang kosong. Tapi Dia membekali dengan kuasa. Tuhan terlebih dahulu membekali dengan kekuatan-Nya. Maka melangkahlah, Bapa Inang. Melangkahlah hasoman pemuda. Bagi kita yang diberikan kemerdekaan untuk bekerja pada saat ini, kita yang diberikan Tuhan kemerdekaan untuk mencari nafkah, mengapa terus mengeluh? Mengapa terus-menerus mengeluh akan kehidupan ini? Ada orang yang di sana mencari lowongan ke mana pun, tapi terkungkung oleh keadaan, terkungkung oleh keterbatasannya. Ya. Ingin bekerja pun dia tidak bisa. Dia terpapar. Dia harus isoman. Dia punya IQ tinggi tapi tidak memiliki kesempatan. Tapi tidak didukung oleh kesehatan. Ah, aduh sih. Ase, mari bani kehidupan sehari-hari on. Mari, jangan menyerah untuk menjadi orang-orang yang merdeka. Pakai kemerdekaan itu dalam kuasa Tuhan. Dan kemudian, mari kita lihat bagaimana Allah ingin menunjukkan kuasa-Nya. Dia mengeraskan hati Firaun. Supaya kuasa 10 tulah itu kemudian terus-menerus dia menyatakan kebesaran-Nya, dan bangsa Mesir dan bangsa Israel melihat Allah itu adalah Allah yang ajaib, Allah yang bukan Allah kaleng-kaleng. Ase hita pe, Bapa Inang, hasoman na maposo, jikalau kita diperhadapkan dengan kesulitan, jangan langsung gampang menyerah. Jikalau saat ini kita sedang berjuang, tapi itu tidak mudah, jangan langsung menyerah, menurunkan senjata. Jangan langsung mengatakan, "Ah, udahlah, tidak mungkin lagi." Tapi kesulitan itu, bahkan kekerasan hati orang lain, itu juga bisa dipakai Tuhan untuk menunjukkan bagaimana kuasa Tuhan itu luar biasa, boleh bekerja dalam kehidupan kita. Maka mari, firman Tuhan mengajak kita untuk memiliki mental pejuang. Dan dalam semua itu, pada akhir firman ini, mari kita lihat. Sebab akibat. Benar, Allah adalah Allah yang penuh dengan kasih. Tapi jikalau kita membaca Alkitab ini dari Kejadian sampai dengan Wahyu, Allah mau menegaskan, Bapa Inang, hasoman na maposo, Allah kita adalah Allah yang adil di dalam kemerdekaan itu. Allah kita adalah Allah yang sangat adil sekali. Benar, Dia adalah Allah yang penuh dengan kasih. Ya, Dia Allah yang penuh dengan kasih. Dia mengampuni setiap kesalahan anak-anak yang mau bertobat. Tapi lihatlah, di dalam ayat yang terakhir Tuhan berfirman, Allah berfirman, "Biarkan anakku itu pergi supaya ia beribadah kepadaku. Tetapi jika engkau menolak, ya, membiarkan mereka pergi, maka aku akan membunuh anak-anakmu yang sulung." Pertanyaannya, sebegitu kejamkah Tuhan kepada orang Mesir? Sebegitu kejamkah Tuhan kepada orang yang Dia ciptakan juga? Orang Mesir Tuhan juga yang menciptakan. Bangsa Israel Tuhan juga yang menciptakan. Tapi satu hal yang menjadi pedoman hubanta, jangan lupa, jemaat yang dikasihi Tuhan, bahwa setiap tindakan kita, perbuatan kita memiliki sebab akibat. Bahwa Allah adalah Allah yang adil. Jikalau kita melakukan kesalahan, Tuhan dengan keadilannya akan menegur dan menghukum kita. Tapi tidak terus-menerus Dia menghukum kita. Dia akan mengampuni kita ketika kita benar-benar mengalami pertobatan. Dia memanggil kita kembali kepada kasih-Nya. Jadi ibarat orang tua do kan. Anggo dong anak ni ham na botul, jugul, kan beda do upah ni na bujur pakon na jugul. Kan lang sarupa. Beda do. Halani ai, ini menjadi motivasi bagi kita bapa inang hasoman na maposo, ulang mangapian mangidah goluh ni halak. Jangan iri melihat kehidupan orang lain. Percayalah bahwa Allah itu adalah Allah yang adil. Allah yang memerdekakan kita, Naibata na paluahkon hita ai adalah di dalam kasih-Nya, Dia adalah Allah yang adil. Dia akan menunjukkan keadilan-Nya kepada orang-orang yang taat kepada Dia, Dia akan memberkati. Tetapi kepada orang-orang yang tidak taat kepada perintah-Nya, mari lihat, ada hukuman yang menanti. On do na lang isadari Raja Firaun, karena dia tidak mengimani Allah na isombah ni Musa. Maka mari, jikalau demikian, maka kita akan menjaga haluahon na domma ibere Naibata hubanta. Maka kita akan memakai kebebasan ini, tapi bukan bebas sebebas-bebasnya tanpa aturan. Kita akan memakai kemerdekaan ini untuk menjadi alat Tuhan. Kita akan hidup dan taat kepada Tuhan. Kita akan ikut perintah Tuhan dan kita akan melangkah di dalam modal yang telah Tuhan berikan. Kita akan menggenggam kuasa Tuhan itu menjadi modal bagi kita untuk menolong orang lain. Kita akan berjuang bersama dengan Tuhan. Dan untuk orang-orang yang meratap, dia akan meratap kepada Tuhan dan meminta pertolongan Tuhan. Karena dia mengimani Allah tidak tinggal diam atas segala kemelaratan, atas segala keterpurukan, atas segala keaniayaan. Tuhan tidak tinggal diam. Maka anggo sonari ham ianiaya halak, jikalau sekarang Anda yang melakukan kebenaran, kita yang melakukan kebaikan, disiksa oleh orang lain, dianiaya oleh orang lain, dicaci oleh orang lain, Bapak Inang, gak perlu mencak-mencak. Tuhan kita lah Tuhan yang adil. Jadi Bapak Inang, ibagas rumah tangga pe, dingat kita ma ai. Berkeluarga, ingat kita ma ai. Markuria, dingat kita ma ai. Tuhan kita Tuhan yang adil kok. Ya, bukan kita yang membalaskan. Tapi Tuhan dengan cara dan kuasa-Nya sendiri, Dialah yang akan membebaskan kita dan menunjukkan kemerdekaan itu kepada orang-orang yang menjerit kepada-Nya, orang-orang yang berteriak minta tolong kepada-Nya. Dia yang akan turun tangan. Maka selamat mengulurkan tangan, Bapak Inang hasoman na maposo. Selamat berteriak kepada Tuhan. Selamat memakai kemerdekaan ini untuk benar-benar boleh menyatakan kebesaran Tuhan. Maka percayalah, Allah yang maha adil itu, Allah yang penuh dengan kasih itu, akan menunjukkan kebesaran dan kemahakuasaan-Nya. Sehingga kita boleh dengan tenang mengatakan, "Sekarang saya sudah bebas. Saya bebas oleh darah-darahnya Domba Allah." Kan doding ni ai kan, sebagai penutup ni ambilanta on, dong do isobutan. "Sekarang saya sudah bebas. Sekarang saya sudah bebas. Saya bebas oleh darah-darahnya Anak Allah. Sekarang saya sudah bebas, bebas, bebas. Haleluya." Selamat menjadi orang yang dimerdekakan oleh Tuhan. Selamat menjadi orang yang dipakai oleh Tuhan untuk memerdekakan orang-orang sekitar kita. Tetap taat kepada Tuhan. Harga ma bai kita haluahon na dob ibere Naibata hubanta. Sehingga kita boleh menghargai orang-orang sekitar kita, berkat-berkat yang Tuhan berikan, haluahon na ibere Naibata, segala sesuatu yang Tuhan pertaruhkan untuk kita, boleh kita hargai dengan baik lewat tindakan parlaho pakon haporsayaon. Selamat melanjutkan perjuangan hubanta haganupan. Selamat menanti pertolongan Tuhan. Selamat menantikan kuasa Tuhan. Dan selamat memakai kemerdekaan ini di dalam kuasa Tuhan dan perlindungan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan bani hata-Mu na dob ondos hu tongah nami. Allah yang peduli, Naibata na sari bani pardalanan ni goluh nami. Tuhan, ada banyak hal yang mengikat kami di tengah-tengah perjalanan kehidupan ini. Terkhusus bani situasi COVID-19 on, Tuhan, terkungkung do hanami. Diikat oleh rasa kehilangan, terjajah oleh ketakutan, dijajah oleh kesedihan, tarlobih hubani hinaholongan ni uhur nami na magoan halani COVID-19 on. Bahkan Lang boi mardeka hanami laho pajumpah pakon hasomannami. Lang boi mardeka hanami untuk memeluk, untuk menguatkan, bertemu, berjumpa, bertatap muka dengan orang-orang yang kami cintai. Tapi Tuhan, bani haganupan keterikatan na mengikat hanami nuan, porsaya hanami, Allah adalah Allah yang peduli. Seperti bangsa Israel, kurang lebih 400 tahun mereka meraung, menangis, meratap dalam keterikatan ai, dalam perbudakan. Kami tidak tahu waktu-Mu bagi kami, Tuhan. Tapi kami mau tetap berteriak kepada Tuhan. Tapi kami mau tetap memohon kepada Tuhan. Lepaskanlah kami, ya Tuhan, dari situasi yang mencekam ini, yang menakutkan ini. Lepaskanlah kami dari setiap perbudakan dosa. Lepaskanlah kami anak-anak-Mu, Tuhan, haganupan kuria-Mu, anggo adong pe, Tuhan, na tarsangkut bani parjabolon ni dosa, anggo adong pe na tarsangkut bani pusok ni uhur, yang terikat dengan kemarahan, yang terikat dengan rasa sakit hati, yang dijajah oleh kecemburuan, yang dijajah oleh ketamakan, yang dijajah oleh kebodohan, yang dijajah oleh kemalasan, yang dijajah oleh kesombongan. Tuhan, paluah Ham ma hanami. Lepaskanlah kami, Tuhan, dari segala ikatan belenggu dosa yang mengikat kami, yang membuat kami tidak mampu merdeka memuji dan merasakan berkat-berkat-Mu. Tuhan, jikalau pada saat ini keluarga kami terikat oleh utang piutang, keluarga kami terjajah oleh kemarahan, perpecahan, kesulitan ekonomi, terjajah oleh keterpurukan hidup, terjajah oleh sakit penyakit, Tuhan, idop ma Ham. Seperti Engkau yang membebaskan bangsa Israel dengan kuasa dan segala kemuliaan-Mu, dengan firman-Mu, dengan utusan-Mu. Porsaya hanami, Tuhan, Engkau juga memiliki kuasa untuk membebaskan keluarga nami pribadi lepas pribadi, sehingga pola pikir kami, kehidupan kami, situasi ekonomi nami, bahkan kondisi fisik nami boleh dimerdekakan oleh Tuhan. Tuhan, merdekahon Ham ma haporsayaon nami. Merdekahon Ham ma pola pikir nami, Tuhan, sehingga kami boleh menjadi bangsa yang merdeka, suku yang merdeka. Kami tidak dikungkung oleh hasamarion, kami tidak dikungkung oleh keseganan, kami tidak dikungkung oleh segala sesuatu yang menghambat kami untuk tidak menjadi berkat bagi orang lain dan melakukan kebenaran. Paluah Ham ma hanami, Tuhan. Merdekahon Ham ma hanami. Bebaskon Ham ma hanami. Tuhan, sesungguhnya Engkau telah paluahkon hanami. Harga ma baen hanami haluahon na humbamu in, Tuhan. Harga ma baen hanami haluahon marhitei daroh ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan nami, yang tidak bisa dibayar dengan harga. Terima kasih, Tuhan. Maka harga ma baen hanami nuan hasehaton na iberean hubannami, hosah na iberean hubannami, niombah na iberean hubannami, keluarga na iberean hubannami, suami, parinangon, bahkan orang tua, bahkan horja, rumah, kuria, sipangidangi, harga ma haganupan in baen hanami, Tuhan. Tanda ni na harga in hubannami, taat hanami mangihutkon Ham. Taat hanami bani ibadah nami. Inikmati hanami horja nami. Isyukuri hanami pasu-pasu-Mu. Isyukuri hanami, ijaga hanami kebahagiaan pakon keluarga nami. Di mana ketika Tuhan masih manghargahon, memberikan napas kehidupan hubannami, harga ibaen hanami kebersamaan pakon keluarga nami, marhitei kebahagiaan, marhitei kebersamaan yang baik, harga ibaen hanami in, Tuhan. Harga ibaen hanami goluh nami on, Tuhan, kemerdekaan na ibere Ham hubannami untuk beribadah, untuk menolong orang lain, untuk menjadi berkat. Kami mau memberikan diri kami untuk diperlengkapi Tuhan, dipakai Tuhan untuk menjadi alat-alat Tuhan. Pakai kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa, bani panorang on homa, martonggo hanami, Tuhan, hubani keluarga ni juak-juak-Mu, ai ma keluarga ni Pendeta Jumahar Harianja, na marujung goluh bani nabodari, Tuhan. Ham Bapa parholong ni atei, bani panorang na jengeshon homa, ipasada hanami tonggonami Tuhan. Juak-juakMu na marhorja i kantor sinode. Juak-juakMu na berjuang melawan COVID-19, tapi marujung ma goluhni halani COVID-19 in Tuhan. Dia mengakhiri pertandingannya. Tuhan, apoi Ham inang pakon sahalak niombah. Apoi Ham haganup keluarga Tuhan. Bahkan buei tongon nuan juak-juakMu na i kantor sinode na terpapar COVID-19. Sonai homa age Bapak Sekjen nami Tuhan yang sedang isoman homa melawan situasi COVID-19 on. Tuhan, berkatilah seluruh hamba-Mu. Berkatilah seluruh jemaat-Mu juga Tuhan yang sedang berjuang melawan COVID-19 on. Pamonang Ham ma sidea haganupan Tuhan. Pamonang Ham ma hanami haganup Tuhan, supaya kami boleh menjadi pemenang melawan COVID-19 on. Hingga pada akhirnya Tuhan benar-benar memerdekakan kami dari COVID-19 on. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, on ma hanami na dob ipaluah Ham, ase totap ma harga ibaen hanami haluahon. Tarpuji tarpasangap Ham Bapa, ibagas kuasa ni AnakMu Jesus Kristus, jalo Ham hanami riap pakon tonggo nami. Amen. Bapa inang hita haganupan, biar ase sihol ma ondoskononta galanganta, ase mandoding ma hita Haleluya 470, ayat 1 das bani ayat 2, sanggah mandoding on, irik ma patumpu hita galanganta. Biar hubanta haganupan, ase tutup hita ma ibadahta. Domma ipatumpu hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan, humbani bulat ni uhurta. Dear ma ondoskon hita on hu Bani, marhitei na riap hita marunduk ni uhur laho martonggo, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha manghamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na iondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. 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 Shalom, horas, salam sehat. Horas, salam sehat haganupan. Horas. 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 Ya, sehat kita kan. Horas ma banta haganupan. Sehat, salam sehat. Ya, horas. Sehat hita haganupan. Horas. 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 Oh, pribadi na borit. Horas hita haganupan. Ya, artini, supaya ma kaluar hita, ase buka hita lobei kamerata, ase screenshot hanami. Foto. Foto dulu, foto. Foto. Cheese. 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 Siapa itu? Kita. Chan. Hitung, Chan. Ya, kita cheese belum. Tunggu, Chan. Sudah, Chan. Tunggu, Chan. Hilang dong kameranya deh. Gimana nih, deh? Ini semuanya banyak yang hilang. Itu. Dua. Tiga. Doma. Lima. Doma. Bentar dulu, Chan, bentar dulu. Kamera aku belum buka. Ini nah. Ini nah. Hepot. Hepot, Mak. Batu bekam kunci ni bau. Kalang bai buka. Up. Kamera aku nggak bisa dibuka, kenapa? Kan mati sendiri. Kamar kali kuncinya. Batu bekam kunci ni. Asima. Ayo, Chan, udah kering ini. Ayo, satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oh iya. Tarik napas. Udah, saya nari dah. Yuk, masuk dulu. Oh. Foto aja, satu, dua, tiga. Ayo, Chan. Doma. Salinari, salinari, salinari. Sini, sini, sini. Tarik napas. Satu, dua, mana ada? Tiga. Tiga. Oke, sudah, sudah. Sudah. Boi ma dua kan? Fotomu, Chan. Ulang kali dah. Tertangar. Keluar, keluar, keluar dari situ, kan. Doma, Chan. Doma, doma, doma. Oke, oke. Doma, doma. Lain fotomu, Chan. Lain, lain, Bang, Bang. Sini, biar aku kasih tunjuk. Lain, Bang. Kedengaran. Kedengaran kok. Hai, Freddy. Terima kasih, Mas. Sehat. Salam sehat. Salam sehat. Halo, Kak Syati.